Аван-и, тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи хӑна юрӑ-кӗвӗпе, ташӑпа ҫывӑх пуласси, тен, унӑн хушаматӗнчен те килнӗ пуль. Апла-и, капла-и вӑл, унтан хӑйӗнчен ыйтса пӗлӗпӗр-ха. Унччен вара пирӗн хӑнан кун-ҫулӗпе кӗскен паллашар. Анатолий Николаевич Музыкантов 1950 ҫулхи кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче Тутарстанри Ҫӗпрел районне кӗрекен Кӗҫӗн Упи ялӗнче ҫуралнӑ. Хусанти культура институтне пӗтерсен Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫленӗ. 1980 ҫулта Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче Сувар ташӑ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. 40 ҫулхи Сувар республикӑри тата ҫӗршыври вуншар фестивальпе пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Мускаври Кремль керменӗнче чӑваш ташшисене кӑтартнӑ. Анатолий Музыкантов Раҫҫейӗн тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Раҫҫей чунӗ премие илнӗ пӗрремӗш ташӑҫӑ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ. Ӑсталӑхне, ӗҫченлӗхне кура ӑна Чӑваш Республикишӗн тунӑ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысланӑ. Анатолий Николаевич, ташӑ вӑл пӗлетпӗр ӗнтӗ, нумай ҫыншӑн вӑл киленӗҫ, савӑнӑҫ теме пулать. Тепӗр чухне, пӗлместӗп, пӗр куркассӑра е урӑхларах шӗвек ӗҫсен савӑнмалли, киленмелли япала теме пулать. Анчах та чӑн-чӑн артистшӑн вара вӑл ташӑ ахӑртнех пачах та урӑх япала. Ну, ӗнтӗ кӑна тӗрлӗрен калама пулать. Ҫамрӑкрах чухне вот, кӳршӗ ялсене кайсан, клубра ӗнтӗ, вот, ҫамрӑксемпе пӗрле ташланӑ. Мӗншӗн-тӗр, наверное, кӑшт вирлӗрех ташланӑ-ши, ют ялсене кайсан кӑшт пӗҫертсе те илетчӗҫ вӗҫкен ку каччӑ тесе. Вӑл темрен килнӗ ӗнтӗ вӑл, мӗншӗн тесен вот ташлама, наверное, хытӑрах юратнӑ пулӗ. Миҫе ҫулта пулнӑ вӑл пӗрремӗш хут ташлани? Пӗрремӗш хут ташлани вӑл елка, Ҫӗнӗ ҫул елкинче пулнӑ эпӗ пӗр пиллӗксенче или улттӑсенче. Вот. Аннен те елка ячӗпе ҫӗнӗ шӑлавар ҫӗлесе панӑ. Вот. Унӑн резинки, ӗлӗк вӗт резинка та пулман. Резинки пулнӑ машина камерине касса. Вӑл, вӑл час татӑлса каять. Вот. Ну, мана ташлама кӑларчӗҫ. Эп пӗрре лартӑм, иккӗ лартӑм, пӑхап та халӑх кулса ячӗ. Эп чарӑнтӑм та пӑхрӑм та йӗмсӗр тӑрап. Ман резинка татӑлса кайнӑ та эп вара йӗрсе ятӑм та тухса тартӑм шкултан. И ҫавӑн хыҫҫӑн эп вара саккӑрмӗш класс таран саккӑрмӗш класчен ташламан. Аван ташлас тесен нумай вӗренмелле. Ҫынсенчен ҫынсем мӗнле ташланине пӑхмалла. Унсӑр пуҫне ятарлӑ пӗлӳ илни те кирлӗ. Мӗншӗн тесен ялта хамӑр пӗлнӗ пек ташлани тата артистсем, ятарлӑ пӗлӳ илнӗ артистсем ташлани вӗсем вӗт пачах уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсен пысӑкрах техника тейӗпӗр вӑл енӗпе. Вот. Ну, ку вӑл йывӑр ӗҫ. Паллах. Антон Николаевич, йывӑр ӗҫ тесе каларӑмӑр-ха та, эпир ахӑртнех чӑн-чӑн профессиллӗ артистсем пирки каларӑмӑр пуль. Ҫапах та сирӗн пата Сувар ушкӑна ҫӳрекенсем вӗсем тиха профессиллӗ артистсем мар, вӗсем калӑпӑр унта вӗрентекенсем те, пӗлместӗп, заводра ӗҫлекенсем те, ытти ҫӗртре тӑрӑшакансем те пур. Вӗсен ӗҫӗ вӑл ҫакӑ вӑл ытларах киленӗҫ-и е вӗсен те пысӑк ӗҫ? Ну, кунтан те вӑл тӗрӗссипе каласан вӗсем вӑл япалана юратнипе пыраҫҫӗ. Но хам хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ профессиллӗ ташӑҫ пулнӑ май эп вӗсенчен ытларах ыйтатӑп. Ну, ытларах ыйтан ӗҫӗ те аванрах курӑнать. Эсир тунӑ ташӑсем, лартнӑ ташӑсем вӗсем вырӑс ташши, тутар, пушкӑрчӗ, калмӑк тата ытти каласа пӗтерме те май ҫук пуль. Ҫапах та вӗсене эсир мӗне кура суйласа илетӗр? Хӑш халӑх ташшине лартассине? Кунта чӑн малтан эпӗ ташшине Сувар тесе ят панӑ. Эпӗ чӑваш ташшисен ансамблӗ тӑвасшӑнччӗ. Ну, пӗр ташӑ лартрӑм, тепӗр ташӑ лартрӑм. Ялан вӗт чӑваш ташшипе кӑна пулмасть. Вара шутларӑм Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен ансамблӗ тӑвас тесе. Ҫавӑнтан пуҫланса карӗ вара чӑн малтан лартнӑ эп унта тутар ташши, мӗншӗн тесен ялан юнашар тутарсемпе, пирӗн ялта та тутарсем пурӑнаҫ, пӗрле пурӑннӑ, тутар ташши лартрӑм, кайран лартрӑм мари халӑх ташши лартрӑм, кайран калмӑк ташши, ирҫе ташши. Мана пӗр япала яланах тӗлӗнтернӗ, эпӗ ӑна ӑнланма та пултараймастӑп, ҫавӑнпа тӳрремӗнех сиртен ыйтасшӑн. Эсир лартакан ташӑсем вӗсем халӑх ташшисем те пӗр вӗсене. Ҫаплать-ха? Калӑпӑр, ҫав халӑх ташши, ҫав халӑх ташши. Анчах та халӑхӗ вӗт-ха вӑл ахаль ташланӑ чухне ҫакнашкал ҫаврӑнса, пӗлместӗп унта сиккелесе, хуҫкаланса, арӑш-пирӗш сиккелесе ун пек ташламан-ҫке. Ун пек ташлама та пултараймасть пуль вӑл ахаль халӑх. Вара ҫак сцена ҫине кӑларнӑ ятарласа илемлетнӗ ташӑсене халӑх ташши тени вӑл тӗрӗсех пулать-и е вӑл халӑх ташши мар, урӑхларах ташӑ пулса кайнӑ? Сцена ташши пулать у нас ятарласа сцена валли тунӑ. Народно-сценический ташӑ теҫ вырӑссем калаҫ. Вот ятарлӑ сцена валли. Ну, халӑхра тыл пӗр движени, икӗ движени, ну, виҫҫӗ пултӑр. Унтан ытла вӑл халӑх ташламасть вӑл. 90% ман унта чӑваш ташшисем. Вот. А движенисем ҫавсем пек вӗт-ха вӗсем. Икӗ, кашни ташӑ пултарать, икӗ виҫи хускануран. А ташшисем кашни ташши урӑхла пулса тухаҫҫӗ. Пӗр хусканупа тепӗр хусканӑва хутшӑнтарса композици тӑван. Вот ҫавӑнтан килет. Кӑштах хамӑрӑнне кӑштах вӑйлатма, вӑйлӑрах курӑнтӑр тесен хамӑрӑн та шутласа кӑларма тивет. Унсӑрӑн вӑл сцена валли халӑха илӗртмелле ташӑ пулмасть вӑл. Сцена ҫинче ташланине пӑхсан, паллах, тӗлӗнсе тӑратӑн. Вӗсем мӗнле ташлани кӑна мар, вӗсем тумтирӗ те куҫа илӗртет, чуна тыткӑнлать. Ку енӗпе ташлама вӗрентме пулӗ-ха, калӑпӑр, тумтирӗсене вара сирӗн хӑвӑрах ҫӗлетӗр-и, мӗншӗн тесен вӗт-ха ҫапах та патшалӑх шайӗнчи ушкӑн мар. Пӗр 10-15 ҫул эпир пӗр костюм та ҫӗлемен. Ҫӗлес пулсан та хамӑр шутпа. Ӑҫта та пулсан концерт паран, мӗн тӑван, ҫав шутпа. Халӗ юлашки вӑхӑтра кӑштӑ пулӑшма пуҫларӗҫ. Халь эппелен тӑрӑх грант йӗрки пулӑшать сире кӑшта ҫаплать-ха пӗрле грантсем? Гранчӗ вӑл ҫав пире ҫакланмасть. Гранчӗ вӑл профессионально коллективсене. Вот мана ҫавӑ кӑштӑ тарӑхтарать. Мӗншӗн тесен эпир тӑрӑшатпӑр вӗсенчен кая мар. Если пире кӑштӑ пулӑшсан эпир нумайрах та тума пултаратпӑр. Эпир кашни ҫулталӑкне, кашни группа валли виҫӗ ташӑран кая мар ҫӗннине лартатпӑр. Кашни ташӑ валли вӗт ятарлӑ тумтир кирлӗ. Ытти те кирлӗ. Тӗрӗс пултӑр тесен ҫавӑн пек кирлӗ. А пирӗн ун пекки ҫук та эпир вара кивӗ костюмсем пек ҫӗнӗ ташӑсем кӑтартатпӑр. Вӑл курӑнать, как будто ҫӗнӗ ташӑ мар вӑл. Вот ҫавӑ хытӑ тарӑхтарать. Вот пире панӑ пулсан, допустим, 2 миллион. Эпӗ ҫӗнӗ музыка заказа тума пултарнӑ пулӑттӑм. Эпӗ ялан пӗр алӑ вӑл ансамбльте йӑлӑхтарать. Эпӗ урӑх балетмейстера чӗнсе илсе урӑх халӑх ташши ларттарнӑ пулӑттӑм. Вот музыкантов лартнӑ ташӑсем вӗсем пурпӗр музыкантовӑн алли. Ачасемпе ҫӑмӑлтарах. Ачасем пока ашшӗ-амӑшӗ илсе ҫӳрен чухне ҫӳреҫҫӗ. Но вӗсемпе те вӗсем пӗр ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш классен ҫӗкленеҫ те, кайран вӗсен тавракурӑмӗ улшӑнать. Вот. Вӗсем пӗрин хыҫҫӑн пӗри пӑрахма пуҫлаҫ. Ашшӗ-амӑшӗ ялтан тухнӑ пулсан та эпир хамӑра мӗншӗн-тӗр чӑтма ҫук урӑхла кӑтартасшӑн. Вот. Чӑваш ташши ташласшӑн мар, а вот непременно каймалла эстрадный ташша, каймалла восточный ташша. Е Америка ташшисене. Или ҫавсене кирлӗ. Вот. Вӗсем унта калавӗ 1500, 1010, 2000 тӳлесе ҫӳреҫ. А значит, музыкантов панче укҫа тӳлемелле мар, значит, вӗсем япӑх ӗҫлеҫҫӗ. Халӑх психологи халӑхра ҫавӑн пек. Интереслӗ япала ҫав, чӑнах та, калӑпӑр, ӑҫта ытларах тӳлемелле, халӑх лайӑхрах. Значит, ӗҫӗ лайӑхрах. Чӑннипе вара кунта укҫапа пач та ҫыхӑнмасса та пултарать. Ҫавӑн пек япала. Тӗрӗссипе каласан, кашни 5-6 ҫулта эпӗ пуҫлап ҫӗнӗрен ӗҫлеме. Вот ташӑ лартас тесен, эпӗ пӗр 3-4 ҫул ман пӗчӗкрен пуҫласа ҫӗклемелле. Хатӗрлесе пымалла. Хатӗрлемелле. Ун хыҫҫӑн кӑна эп йӗркеллӗ ташӑ лартма пултарап. Вот йӗркеллӗ ташшине лартан та пӗр-икӗ ҫул вӗсем ӑна ташлаҫҫӗ те ҫӗнӗрен пуҫламалла. Вот ҫав тарӑхтарать. Вӑл хамӑн та хӗр пӗрчи ташӑ ушкӑнне ҫӳрерӗ те пӗр вӑхӑт. Эсир каланӑ сӑмахсене эп ҫирӗплетме пултаратӑп чӑнах та ҫавнашкал, мӗншӗн тесе пӗрремӗш ташша лартиччен вӗсем пӗр-икӗ ҫулта пулин ҫӳремеллех, ҫавӑнта хӑнӑхмалла, сценӑна хӑнӑхмалла, хусканусем тума тата ытти те. Суварпа хӑй йывӑрлӑхӗ. Халь вӗт ӗҫ тупма йывӑр. Пурте Мускава, Ленинграда или вахтовый методпа ӗҫлеҫҫӗ. Икшер уйӑх. Занятине килмест. Вот кайнӑ вӑл ӑҫта-тӑр, командировкӑна янӑ. Вот. Шутласа пӑхӑр-ха. Вот вӑл килет, вӑл ташлама юратать. Вот. Ӑна вӗт-ха ҫӗнӗрен кӳртмелле ташша. Вот. Ҫавӑн пек вӑл. Ҫӑмӑл мар паллах. Ну, ҫӑмӑл мар, но ҫӑмӑл мар паллах. Пока тӑрӑшатпӑр-ха, тытӑнса тӑратпӑр, кунта мӗн калас. Пока эпӗ пур чухне, мӗншӗн тесен вӑл манӑн эп тунӑ вӑл ман, калав, ман ача тейӗпӗр ӗнтӗ. Вот эп ӑна пуҫарсанӑ, вӑл вӑл ӗҫе пӑрахмасть. Антон Николаевич, халь эсир йывӑрлӑхсем пирки каларӑр-ха та, ҫапах та эсир патшалӑх шайӗнче, тӗрлӗ правительство шайӗнче концертсене хутшӑнатӑр унта, чаплӑ хӑнасене кӗтсе илнӗ ҫӗре тата ытти те. Ҫавӑнпа та ҫынсем ахӑртнех шутлаҫҫӗ, музыкант ертсе пыракан Сувар ушкӑн вӑл, паллах, пӗлместӗп, питӗ лайӑх тимлӗх уйӑраҫҫӗ ӑна тесе пулӗ. Пурте ҫавӑн пек шутлаҫҫӗ. Вот мана халӑха чӑтма ҫук интереслентерет. Мӗн чухлӗ илет вӑл музыкант укҫа? Вот. Мана ун пек вопроссем параҫ те, я пӗрре каларӑм, вара кулсах ячӗ, пулма пултараймасть теҫ. Вот. Эпир культура ӗҫлетпӗр. Вот. Пире мӗн чухлӗ параҫҫӗ, эпир мана нумайрах пар тесе калаймаппӑр. Ҫавӑн пек япала вӑл. Если, например, ют ҫӗршывсенче калаҫҫӗ, например, вот, ҫавӑн пек ведущий ансамбле ертсе пырать, вӑл сказал, чӑтма ҫук чаплӑ сумлӑ ҫын. Вот. Ну, я считай, ансамбльпе 40 ҫул ӗҫлеп, вот, ман дача та ҫук, ман машина та ҫук. Эп тӗрӗссипе каласан, чылай концертсемпе ӗҫлесе илнӗ укҫасене эп ярап коллектив ҫине. То ат илме укҫа кирлӗ, то костюм ҫӗлеме укҫа кирлӗ. Халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем пирки калаҫрӑмӑр та, нумай пулмасть эп тӗл пулнӑччӗ. Шупашкарта пур питӗ чаплӑ тесех калать ачасен ушкӑнӗ, ансамблӗ «Эревет» ушкӑн. Халӑх инструменчӗсемпе калакан ачасен ушкӑнӗ. Ӑна ертсе пырать ӗнтӗ Сергей Васильевич Федотов хӑй вӑхӑтӗнче ҫак «Эревет» ушкӑна ҫапла вӗт-ха. Унӑн та сирӗнни пекех, Сувар пекех кун-ҫулӗ пӗрешкел пулса пырать. Сергей Васильевич калать, ҫитес ҫулсенче пӗлместӗп тет, ачасене пуҫтарма ҫакнашкал ушкӑна халӑх инструменчӗсемпе калама, калаттарма май пулӗ-ши тет, мӗншӗн тесен чӑнах та килес текенсем сахалланса-сахалланса пыраҫҫӗ тет, шӑпи тет, питӗ иккӗленӳллӗ тет. Чӑнах та ҫаплах пулма пултараҫҫӗ вара халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсен шӑпи. Ну, кунта мӗн калай, эпир Сергей Васильевичпа институтра та пӗр комнатӑра вӗреннӗ, пӗр ҫулта. Эпир унпа кумлӑ. Ӗҫлеме те пӗр госансамбльте, государственный ансамбльте пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл оркестрта, эп ташӑ группинче ӗҫленӗ, ташланӑ. Вот. Эп Сувара кӑшт маларах пуҫарсатӑм, вӑл кайран пӗр-ик ҫул каярах манран пуҫларӗ. Ну, эп калах калап, вӑл Сергей Васильевич вӑл пӗртен-пӗр ҫын. Хӑшӗ пирӗн республикӑра, пирӗн республикӑна ҫӗклекен ҫын. Вӑл хуть ӑҫта кайсан та гран-прирен кайран кая илмест вӑл. Вӑл чӑтма ҫук тӑрӑшса чунне парса ӗҫлет. Вот культурӑра пурте ун пек ӗҫлесен, вот пирӗн кӑшт сӑмса каҫӑртма та пулать. Но пурте вӗт-ха ун пек ӗҫлемест, хӑшӗ чылайӑшӗ сӑмахпа ӗҫлеҫ. Вот ҫав вӑл тоже вӗт-ха куҫа курӑнать пире. Вот. Кӳрентерет те тепӗр чухне. Вот, кӳрентерет те. Вот. Пирӗн кӳрентерет тата мӗскер? Кам нумайрах калаҫать, вӗсем мӗншӗн те вӗсем ӑслӑрах курӑнаҫҫӗ. Кам нумайрах калаҫать, вӗсене итлерех параҫҫӗ. А эпир ҫанӑ тавӑрса пуҫа ҫӗклеме тӗрӗслетпӗр те. Калаҫма вӑхӑт та ҫук. Калаҫма вӑхӑт та ҫук. Мӗн хавхалантарать, если эпир ӗҫлеме пӑрахсан та, например, монтажӗсем юлаҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсене ҫырса илнӗ. Вӗсем диск ҫинче те пур. Вот. Сергей Васильевич тоже ҫавӑн пек. Вӑл хӑй ӗҫлеме пӑрахсан та унӑн ӗҫӗ вӑл асра юлать. Антон Николаевич, хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем пирки калаҫрӑмӑр та, паллах, ӗнтӗ пурнӑҫра вӗсемсӗр пулмасть, анчах та ман каллех таврӑнас килет Сувар ташӑ ушкӑнӗн ҫитӗнӗвӗсем патне. Тата, паллах, сирӗн ҫитӗнӳсем пирки те калаҫса хӑварас килет паян. 2002 ҫулта 60 ытла регионтан 170 ҫын хутшӑннӑ Раҫҫей чунӗ «Душа России» премие илмешкӗн. Вӑл пӗрремӗш хут ҫак ҫул пӗрремӗш хут панӑ ҫак премие. Пурӗ вара 170 ҫынран вуннӑшне ҫеҫ ҫак премие илме тивӗҫлӗ тесе палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри эсир пулнӑ, Музыкантов. Анатолий Музыкантов чӑваш ҫӗрӗнчен. Унта пулнӑ комисси пулнӑ, экспертная комисси. Унта тӗрлӗ жанрпа пулнӑ фольклор и ташӑ енӗпе. Вот. Ну, унта ташӑсенчен тӑватӑ. Ҫынна уйӑрса илнӗ. Вот. Вӑл шутра ӗнтӗ эпӗ пулнӑ. Тата кӑштах мухтанса каласан, темшӗн мана пӗрремӗш номерлӗ ман вот ҫав душа. Диплом, пӗрремӗш номерлӗ диплом. Пӗрремӗш номерлӗ диплом манӑн. Вот ҫавна кӑшт тӑтӑртантарсан илеп. Значит, унта сӑлтавӗ те пулнӑ пуль, мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче 85-мӗш ҫултан пуҫласа пире кашни ҫул пӗрре, иккӗрен кая мар кашни ҫул пире Мускава мӗнле те пулсан мероприятие чӗнсе илнӗ яланах. Вот союз арканса кайичченех. Мускав кӑна мар, эсир вӗт чикӗ леш те нумай тухса ҫӳренӗ. Калӑпӑр, 1988 ҫулта эп пӗлнӗ тӑрӑх эсир Венгрире пӗрремӗш ну, урӑх ҫӗршыври ҫитӗнӳ туса Чикӗре тӑшне нумай тухса ҫӳремен, ну Венгрине кайнӑ да унта. Нумай-нумай дипломсем хисеп хучӗсен йышӗнче тата сирӗн пӗр паллӑ хут документ пур. Эсир Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх ташӑ ушкӑнӗсене пирӗн республикӑра нихҫан та кунашкал преми паман. Мӗнпе тивӗҫнӗ эсир ӑна? Вӑл премишӗн чӑтма чух хама кӑштах мӑнкӑмӑллӑх мар кантех савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра Ҫеҫпӗл премине илме ҫӑмӑл пулман. Нумай пулнӑ кандидатсем. Вот. Комиссия суйласа илме те йывӑр. Но вӑл ҫулта пирӗн ансамбль вӑл пик пулнӑ, самый. Эпир Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамбльне пӗрре те кая пулман. Сувар ансамбль енчен те пӗр-пӗр пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнас пулсан тӗрлӗ конкурссенче, фестивальсенче, калӑпӑр, хамӑр республикӑра, вӑл республика тулашӗнче, Раҫҫей шайӗнче пулсан та, яланах тенӗ пекех вӑл е пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килет, ну, тепӗр чухне тен иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсенче пулма пултарать, анчах та яланах ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Сувар ансамбль ҫакнашкал ҫӗнтерме пултарас вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре тесе шутлатӑр эсир? Ну, кунта ӗнтӗ виҫҫӗмӗш вырӑн илсе курман-ха. Ну, пӗрре пулса... Каҫару ыйтатӑп. Каҫару ыйтатӑп. Пӗрре пулса ман иккӗмӗш вырӑн кунта эп хам ӗнтӗ кунта тӗрӗс мар турӑм. Эп халӑх юратакан ташӑ тесе конкурса каяс пулсан урӑх шайлӑ ташӑ пулмалла. Унта пысӑк техникӑллӑ ташӑ кирлӗ. А эп просто леш хамӑр концертсенче выступать тӑвакан ташша илсе карӑм та. Халӑх юратакан ташша. А, халӑх ӑна ӗнтӗ чӑтма ҫук хытӑ юратать. Иккӗмӗш вырӑн мана ҫакланчӗ, вӑл маншӑн вара пулчӗ чӑтма ҫук пысӑк хуйхӑ. Иккӗмӗш вырӑншӑн хуйхӑрмалла-и вара? Ун хыҫҫӑн вара ун пек пулман. Эпир урӑх иккӗмӗш вырӑн илмен. Унашкал намӑс курман эсир. Урӑх намӑс курман. Интереслӗ. Вот, мӗншӗн тесен эпӗ конкурссене ялан хамӑр чӑваш ташшисене кӑна илсе кап. Вот, мӗншӗн тесен пирӗн хамӑр чӑваш халӑхне кӑтартмалла. Вот, танлаштарап ытти ташӑсемпе. Если эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр пулсан, значит, пирӗн чӑваш халӑх ташши ытти халӑх ташшисене япӑх мар. Савӑнмалла кӑна пирӗн ҫавӑншӑн. Антон Николаевич, каҫарӑр та, ҫапах та хӑвӑр палӑртнӑ тӗллевсене яланах пурнӑҫлама май килет-и е тӗрлӗ сӑлтавсене пула питӗ тӑвас тенӗ, анчах та тӑвайман япаласем пурах? Кунта ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, эп хам тунӑ ӗҫсемпе сӗре кӑмӑллах мар. Мӗншӗн тесен эп шутлап ӗнтӗ, может, пурте ҫавӑн пек шутлаҫ пуль те, эп нумайрах тума пултарнӑ. Нумайрах. Но самодеятельный коллективпа тӑвас тенине тума йывӑр. Мӗншӗн тесен улшӑнсах тӑраҫҫӗ. Вот. Если эпӗ професси шайӗнчи коллективпа ӗҫленӗ пулсан, эпӗ нумайрах тума пултарнӑ. Эсир тума пултарнӑ те, калӑпӑр, хӑвӑрӑн ӗҫе эсир пуҫланӑ шӑпах та професси ушкӑнӗнче, юрпа ташӑ ансамблӗнче. Ну, унта эп ташлакан пулнӑ. Эп унта 2 ҫул ташларӑм та, эп унта кайнӑ та ҫавӑнпа вӗсем тунӑ ӗҫ мана кӑмӑлах кайман. Ман хамӑн тӑвас килнӗ. Вот. Хамӑн тӑвас килнӗ. Ҫавӑнпа кайнӑ эп. Ҫав тӗллевпех кайнӑ. Вот тӑвап эп сиртен япӑх мар. Хӑй вырӑнӗнче мана тунӑ та. Вот. Если пирӗн пурнӑҫ улшӑнса кайман пулсан, может, ман хамӑн та професси шайӗнчи ушкӑн пулатчӗ. Ушкӑн пулатчӗ. Антон Николаевич, аслисемпе эсир вуншар ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн кайран кӑшт вӑхӑт иртсен ачасене те ҫак ташӑ асамне кӗртсе ярас тесех пуль, ачасене ташлас текен ачасене сцена ҫине тухма пулӑшас тесе Суварята ташӑ ушкӑнӗ йӗркелесе янӑ. Ӑна йӗркелесе яракансем эп пӗлнӗ тӑрӑх эсир тата сирӗн хӗрача та хутшӑннӑ унта. Ну, хӗрача каярах пулнӑ-ха. Малтанах вӑл манӑн, мана пулӑшакан Сергей Николаевич Юлмасовна пуҫарса мӗншӗн тесен халӑх пуҫтарма йывӑрлансах пырать. Уже суварӑн шайӗ ҫӗкленчӗ. Рамран пуҫтарса килнӗ халӑхпа шай ҫӗклеме йывӑр. Вӗсене вӗсем кӗреймеҫ те, вӑл шай ҫитеймест. Ну, шутларӑмӑр хамӑр ҫитӗнтерме. Вот. Вот майпен-майпен вот Сергей Николаевич, конечно, нумай ӗҫлемерӗ вӑл. Кайрӗ школа искусства куҫса кайрӗ. Ун хыҫҫӑн вара хам пуҫларӑм. Вот. Хам пуҫларӑм. Кайран вара ман хӗрача вӑл ман пана ташлама пычӗ, вӗренме пуҫларӗ училище культуринче. Вӑл вара мана, вӑл уже илсе пӗрле ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Кайран пӗтерчӗ те института вӗренме кӗчӗ, кайрах каллах хам туртса пырап. Вот вара институт хыҫҫӑн вӑл уже 10 ҫул ытла вӑл туртса пычӗ. Чылай ҫӗнсе илнӗ ҫӗнӗсем вӑл Иринӑн ӗҫӗ. Ирина Музыкантова вӑл ӗнтӗ паллӑ юрӑҫ та, ӑна эстрадӑна кӑмӑллакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эсир ӑна паян кун та эп пӗлнӗ тӑрӑх юратса, ачашласа Иринка тесе чӗнетӗр пулас. Ну ӗнтӗ паллӑ юрӑҫ тесе калама йывӑр. Эп мӗншӗн тесен яланах хирӗҫ пулнӑ. Вӑл вӑл вӗт-ха эп ӑна ятарласа янӑ вӗренме училищӑна. Кайран института леҫсе ятӑм хама пулӑшу пултӑр тесе. Эпӗ ҫавӑнпа яланах хирӗҫ пулнӑ. Ну, юрлама юратать-тӑк ӗнтӗ. Вӑл юрлать, мӗншӗн тесен эп ӑна ним те калаймасть ун пирки. Вӑл эстрадӑра чӑтма чух хӑйне аван тытать. Сасси вӑйлах пулмасан та вӑл эстрадӑра пулмалла. Хӑна мӗнле тытни, мӗнле хусканусем туни, вот пурте пӗрле, ман шутпа, вӑл эстрада юрӑҫи. Вот. Паян, шел пулин те, нумай юрӑҫа, эстрадӑра юрлакан юрӑҫа ҫак ҫитмест пулмалла. Ну, унта ӗнтӗ пӑхсан, ун пек калани аван мар, конечно. Во, эп, эп ялан шутлап, кашни ҫын вӗт-ха хӑй хӑй камне кӑшт пӗлмелле. Пӑхап та ҫамрӑксенчен никамла сӗре ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн мар. Завода кайса, стройкӑна кайса пурте вӗренесшӗн те мар. Вӗренмесӗр, ятарлӑ пӗлӳ илмесӗр тӳрех сцена ҫине тухса халӑха билет сутса, укҫа пуҫтарса пурӑнасшӑн. Каҫар та халӑхӗ вӗсене килӗштерет пулас, мӗншӗн тесен вӗт-ха залсем лӑк тулли. Ну, ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан кунта мӗнле вӑл? Халӑха вӗт мӗнле мӗне хӑнӑхтаран? Ун пек калани аван мар. Хӑй вӑхӑтӗнче мана эп ҫамрӑк чухне чӑтма ҫук Валерий Леонтьев кӑмӑла каймастчӗ. Вот. Вӑл мӗнле хуҫкаланни, ун сӑн-сӑпачӗ вӑл мана упӑте пек туйӑнатчӗ. Ну, кашни кун радиопа кӑтартаҫ, кашни кун телевиденипе хӑнӑхрӑм. Эп уна хӑнӑхрӑм Леонтьева, эп халь те вӑл ҫавӑн пекех. Ҫавӑн пекех ӑнланмалла мар тӑхӑнать, но эп ӑна хӑнӑхрӑм, эп ӑна уже йышӑнап. Ҫапах та вӗт-ха халӑх йӑнӑшма пултараймасть теҫҫӗ. Пӗр ҫын йӑнӑшма пултарать, анчах та халӑх йӑнӑшмасть теҫҫӗ суйласа илнӗ чухне. Йошкар-Олана вӗсен юрпа, юрпа ташӑ ансамбль, вӗсен халь ташӑ ансамбльне пӑхма мана чӗнчӗҫ. Патшалӑх ташӑ ансамбль. Патшалӑх унта эп чӑваш ташши лартӑм та, эп ятарласа пӑхма карӑм, мӗнле шайра вӗсем ӑна ташлаҫҫӗ. Пусма вырӑн ҫук. Фойере утма вырӑн ҫук халӑх. Вот. Эп чӑтма ҫук тӗлӗнтӗм. Пирӗн те ялан ҫавӑн пек ансамбле кӑна мар, любой театра та, спектакльсене те, фольклорный коллективсене те халӑх ҫавӑн пек ҫӳрет. А вара теп сирӗн теп эстрада ҫук-и? Пирӗн вӑл тет япала пурччӗ. Виҫӗ ҫултан ытла тытӑнса тӑмарӗ. Халӑх йышӑнмарӗ ӑна. Вара марисен нивушлӗ ҫамрӑксем те эстрадӑна пирӗнни пек ҫакнашкал купипе кӳрипе ҫӳремеҫҫӗ-ши концертсене? Вӗсем мӗн каларӗ, эп ҫавна каларӑм. Вӗсен те 3 ҫул ҫав япала тытӑнса тӑчӗ, но халӑх йышӑнман вӗсене темшӗн. Вот, вӗсен те пулнӑ пуль ӗнтӗ юрлама юратакансем. Может, вӗсем вӑрманта пурӑннипе пуль. Ӑна ним те калама пултараймастӑп. Но кунта пирӗн самый пысӑк вӑл йӑнӑшлӑх. Министерство культуры малтан пуҫарсачӗ эстрадӑна, чӑваш эстрадине. Пуҫарса ярас ӗнтӗ министерство пуҫарман пуль-ха ӑна, ҫапах та вӑл вӑхӑт ыйтнипе йӗркеленсе Министерство культуры пӗрремӗш конкурс турӗ. Пӗр-икӗ конкурс турӗ те хӑйсем аяккинче пӑрӑнса юлчӗҫ. Сасӑ пур-и, сасӑ ҫук-и, никам та тӗрӗслемест. Вот. Вӗренни, вӗренмен унта. Пурте пӗри тухать унта, тепри пӗрне-пӗри курса уже. Теприсем туртӑнаҫ. Халӗ вӑл пирӗн мӗн тӗл пуҫсем пуҫланса карӗҫ. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе. Вот вӗсен те вӗт-ха чӑн-чӑн вӗреннӗ юрӑҫсем, может быть, сахал процент кӑна. Ыттисем пурте леш ҫӑлтӑрсем. Вот. Антон Николаевич, ҫармӑссем патӗнче пулнине калар-ха та унти ташӑ ансамблӗн концертне халӑх яланах лӑк тулли тесе. Сирӗн вара Сувар ансамблӗн концерчӗсене халӑх ҫӳрет-и? Ну, ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, эпӗ концерта мӗнле тӑвап? Концертана халӑх пуҫтарас тесен реклама пулмалла. Хотя бы пӗр уйӑх малтан. Кунта леш ну, тӑрӑша-тӑрӑша нушана аран-аран афишине ҫакса хураҫ-ха. Вот реклама тума укҫа кирлӗ. Ҫапах та хӑйсен чун ыйтнипе пырас текенсем пур-ха ӗнтӗ. Ну, ӑна ӗнтӗ пӗлет, ман патна 300-400 ҫын вӑл. Мӗнле концерт пулсан та килет. Вот. Вӑл ташша Сувара юратакансем. Эстрада юрӑҫисем пирӗн нумай терӗмӗр. Тепӗр чухне вӗсем хӑйсемпе пӗрле ташлакансене илсе тухаҫҫӗ. Пӗри юрлать, ыттисем унта хыҫалта хуҫкаланаҫҫӗ, ташлан пекки тӑваҫҫӗ. Сирӗн ушкӑна ҫӳрекенсем ҫакнашкал ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ? Ну, пирӗн пата пырса чылай пыраҫ-ха. Эпир чылай чылайӑшне пулӑшатпӑр. Анчах та пурте те мар пуль тесе шутлатӑп. Ну, мӗнле калама, ытарай ҫынна, если кӗвви или хӑй юрӑҫи кӑмӑла кайсан тума тӑрӑшатпӑр. Вӑл потенциал мӗн тума кирлӗ? Вӑл юрӑҫа кӑшт ҫӗклеме кирлӗ. Вот. Вӗсен ҫыхӑну пӗр-пӗринпе пулмалла. Ҫак юрра уҫҫа пама пулӑшмалла. Уҫҫа пама пулӑшмалла. А вӑл ҫыхӑну ҫук пӑхан, юрӑҫӑ тӑрать вӑл вырӑнтан куҫма та хӑрать. А пуҫне сулласа тӑрать ӗнтӗ вӑл. Вот. Вот ҫавӑн пек япаласем пулмалла мар, но вӗсем ӑна ӑнланмаҫҫӗ. Антон Николаевич, эпир кӑштах сирӗн ачалӑха паян аса илтӗмӗр те виҫӗ ҫулта пӗрремӗш хут, тен, ӑнӑҫлах пулман пуль, анчах та эсир ташлама пуҫланӑ тесе. Сирӗн хушамат Музыкантов. Ҫак хушамат вӑл епле те пулин ҫыхӑннӑ-и? Сирӗн, тен, кил-йыш, тен, малтанхи тӑсӑмсем, тӑхӑмсем юрӑ-ташӑпа ҫывӑх пулнӑ пуль? Кунта ӗнтӗ каланӑ тӑрӑх ман асатте те, асаттен аслашшӗсем те пурте пулнӑ музыкантсем. Вӗсем хӑйсем музыкальный, вӗсем хӑйсем кӗсле те йӗркеленӗ, вӗсем хӑйсем хӑйсем аллипе ӑсталанӑ. Сӗрме купӑста пӗтӗм инструментсем хӑйсем ӑсталанӑ. Эпӗ хам та ача чухне вӗсен пӗчӗккӗ пӳртне ун чухне пӑсманччӗ. Эп миҫе пулнӑ-ши ӗнтӗ? Виҫҫӗре пулнӑ-ши, тӑваттӑр, ну, чердак ҫине хӑпарма пултарнӑ. Чердак ҫинче выртатчӗҫ кӗслесем, ҫӗмрӗк. Вӗсем пурте пулнӑ. Хӗлӗхӗсем пыршӑран пулнӑ. Вот вӗсем типсе хуҫкаланса кайнӑ, ну, все равно татӑлса пӗтнӗ, вот ҫавӑн пек. Вӗсем хӑйсем пулнӑ. Вот. Ҫавӑнтан ӗнтӗ вӑл тӗне кӗртме пуҫласан, эпир ядричниксем пурте пулнӑ. Камсем тенӗ пуль ӗнтӗ? Кто это такие? Музыканты. Вот ҫавӑнтан вара пирӗн... Хушамат ҫырнӑ чухне кунта тӳрех паллӑ пулнӑ мӗнле хушамат парасси. Ну, ташене пилес пулнӑ ӗнтӗ ман. Атте чӑтма ҫук аван ташланӑ. Аттем пиччӗшӗ чӑтма ҫук аван ташланӑ. Ман хамӑн аслӑ пичче. Вот. Вӗсене курнӑ пуль ӗнтӗ кӑшт кӑштах кӑштах. Вот. Пичче ҫуллалӑха пӗрре килетчӗ те вӑл Мускавра вӗреннӗ. Вот. Унта ташӑ кружокне ҫӳренӗ. Эп ун хыҫҫӑн ҫӳреттӗм. Кӑтарт-ха мӗнле пулсан, кӑтарт-ха миҫе эп ун чухне вот, тӑваттӑмӗш класра вӗреннӗ пуль ӗнтӗ, пиллӗкмӗш класра. Вӑл тарӑха-тарӑха кӑтартатчӗ те, ӑна ҫулталӑк вӗренеттӗм тепре киличчен выльӑх пӑхнӑ вӑхӑтра, картара, никама ан куртӑр тесе. Вот. Пирӗн школа ҫавӑн пек пулнӑ. Картара эпир витере ташласа ӳснӗ. Ҫак вӑрӑм ҫулпа кайран вара чӑн-чӑн сцена ҫине тухма пултарнӑ. Антон Николаевич халь каламарӗ-ха та темшӗн пытарса хӑварчӗ, анчах та вӗт-ха сирӗн аппӑр та Валентина Николаевна Тарават, паллӑ ҫыравҫӑ, эпир ӑна пӗлетпӗр, вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ӗҫлесе пурӑнать. Пӗлместӗп, вӑл ача чухне е халӗ сцена ҫинче юрлать е ташлать, анчах та унӑн кӗнекисене, паллах, пирӗн куракансем те, паллах, вуланӑ. Ну, ӗнтӗ вӑл ӑна эпир ӑна Валя, Валя теттӗм, чӑвашла Валя теттӗмӗр-ха. Вӑл ачаранпа ӗнтӗ вӑл юрлама та юратнӑ сцена ҫинче, ташлама та юратнӑ. Кайран вӑл Пӑвари медучилище пӗтерсе килсен вӑл ӗҫлеме пуҫларӗ. Пирӗн Упи ялӗнче больница пурччӗ ҫавӑнта. И эпир концертсем пӗрле туса ҫӳреттӗмӗр. Вот эпир унпа пӗр-икӗ ташӑ та ташланӑ. Вот, аван ташлатчӗ. Сирӗн хӑвӑрӑн ҫемье те театрпа, сценӑпа ҫывӑх-ҫке. Валентина Музыкантовна пӗлетпӗр, чӑваш халӑх артистки. Ҫамрӑксен. театрӗнче. Театрӗнче ӗҫлет вӑл. Чӑтма ҫук, ун сасси те аван, вӑл чӑтма ҫук аван вылять вӑл, тӳрех калап. Валентина Музыкантовӑн сассине, паллах, радио итлекенсем те пит лайӑх пӗлеҫҫӗ пулӗ, мӗншӗн тесен ун сасси яланах янӑратчӗ эпир ача чухне те астӑватӑп. Вӑл чӑтма ҫук аван вулать вӑл. Вӑл чӑтма ҫук тӗрӗс калаҫать вара. Хӑш чухне чӑваш радионе итленӗ чухне вара тарӑхать. Кун пек каламалла мар, кун пек каламалла мар тет. Мӗн тума вӗрентмест вӗсене тет. Аслӑраххисене пӗлтӗмӗр-ха. Ирина пирки те калаҫрӑмӑр сирӗн хӗрача пирки тата ҫемьере ҫамрӑксем сирӗн, пӗлместӗп, юрӑ-ташӑпа е искусствӑпа ҫывӑх ҫынсем пур-и? Ну, ҫемьере ӗнтӗ урӑх ҫук вӑл. Ывӑл пур вӑл, ну, вӑл енӗпе кайман вӑл, ывӑл. Пӑхма юратать, но вӑл урӑхла ҫын. Антон Николаевич, ансамблӗн ячӗ пирки калас пулсан, Сувар, паллах, вӑл питӗ янравлӑ сӑмах. Ку сӑмахӑн пӗлтерӗшне те пирӗн куракансем ӗнтӗ ахӑртнех нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ историксем палӑртнӑ тӑрӑх пирӗн халӑхӑмӑрӑн тахҫанхи авалхи ячӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫакнашкал ятлӑ хаҫат та пур, Тутарстанра тухса тӑратнӑ, пӗлетпӗр чӑвашла хаҫат. Ҫапах та сирӗн ташӑ ушкӑнне Сувар ят парасси вӑл мӗнле, ӑҫтан пуҫланса кайрӗ? Пӗрре эпир таҫта ҫул ҫӳреве кайнӑ пире заводран правком панӑ та путевка эпир. Вот таврӑннӑ чухне шутласа пырап. Эпӗ ӑна малтан Сувас тенӗччӗ. Сувас. Сувары, Сувасы, кӑшта вуланӑ пулин те мӗнтен илтнӗ. Вот, что тип Сувас сӗре мӗн тумас-ха, янӑрамас. Вот Шупашкаралла ҫывхарта пыраппӑр. Мана пуҫа пырса ҫапрӗ Сувас. Сувар все-таки аванрах янӑрать. Вот. Вӑл тем более эпир ӗҫлепӗр чӑн-чӑн чӑваш ансамблӗ тӑвас тенӗ. Вот. Вӑл ҫавӑнпа ҫырӑнса кайнӑ. Сувар ушкӑн вӑл йӗркеленсе кайнӑ 1980-мӗш ҫулта. Ӑна эпир лайӑх астӑватпӑр. Тата эпир ҫакна та пӗлсе тӑратпӑр. 80-мӗш ҫулта пирӗн ҫӗршывра питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тӗнче шайӗнчи пулӑм пулса иртнӗ. Вӑл Олимпиада, 80-мӗш ҫулхи Олимпиада. Темле мӗнпе те пӗр ҫыхӑнман-и, ансамбле йӗркелени, тен, пӗлместӗп, Олимпиада тӗлнесӗр концерт хатӗрлесшӗн пулнӑ. Ну, ун чухне муртеп мана та чӗнес пуль тесе шутласа тӑраттӑм, профкомран яраҫ пуль. Ун чухне ячӗҫ пирӗн «Горизонт» ансамбле. Вӑл «Горизонта» ӗнтӗ ӑна Горькинчен пуҫтарса килнӗ, вӑл хатӗр ансамбль. Вот. Вӗсен пулнӑ унта Мускавпа Слуцкий композитор вӗсемпе связь пулнӑ, вӗсем кайса килчӗҫ унта. Ну, эсир те кайма хатӗр пулнӑ. Ну, эпир фактически... Хатӗрех пулман-ха ун чухне. Ну, пире ҫак, ну, эп хама темӗн кӑтартман ун чухне. Антон Николаевич, каларӑмӑр эсир Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ. Халь ялта час-час пулатри? Ну, ялтан теп ҫулталӑкра пӗрре пулма тӑршап. Вот кӑҫал Акатуйне кайса килтӗмӗр чӗнчӗҫ пире унта. Районный Акатуй пулчӗ, пӗтӗм пысӑк автобуспа виҫӗ группине тесе кайрӑм. Кайрӑм унта, вӗсене аван Акатуй туса патӑмӑр. Ну, ӗнтӗ Ҫимӗкре кайма тӑршап, ҫулталӑкра пӗрре унта атте, анне, асанне, юлташсем унта выртаҫҫӗ. Тахӑш калаҫура эсир каланӑччӗ, яла кайсан малтанхи ҫулсенче, кӑшта авалрахри ҫулсенче чи савӑнтараканни вӑл ҫамрӑксем вӑййа тухни, ташлани тесе. Паян ҫак япалана курма пулать ялта сирӗн? Халь ун пек ташӑсем ҫук ӗнтӗ халь. Вӑл пирӗн вӑхӑтра эпир клуб умне тухнӑ, если пятачок урамрах, пӗр-пӗр ҫурт умӗнче. Вот. Гармошка вылянӑ, эпир унта тусан кӑларса ташланӑ, юрланӑ. Халь ун пек йӑласем вӗсем ҫук ӗнтӗ. Антон Николаевич, эсир 50 ҫула яхӑн сцена ҫинче ташланине пӗлетпӗр-ха. Ҫапах та ыйтас килет, тен, ыйту кунтан пулсан та. Сирӗншӗн вӑл ташӑ професси е чун киленӗҫӗ? Может, ӗнтӗ вӑл чун киленӗҫӗ. Если чун киленӗҫӗ пулмасан, вӑл професси те пулмастчӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑтма ҫук кая юлса пуҫланӑ. Мӗншӗн эп вӗренме те 24 иртсен кӑна кӗнӗ. Вот мӗн-тӗр пӗлнӗ, пурпӗрех института вӗренме кӗрсен вӑл тӳрех сисӗнет унта хула ачисем или профессиональный коллективсенчен килнӗ артистсем вӗренеҫҫӗ. Вӗсемпе туртӑнма мана малтанах йывӑртарахчӗ. Эсир ҫарта пулнӑ чухне хӗсметре Ҫурҫӗр тинӗс флотӗнче моряк ташшине ташласа ҫитӗннӗ пулин те. Ну, моряк ташши ташланӑ ӗнтӗ, но пӑхнӑ вӗсене. Ну, вот ман программӑра та пур вӑл моряк ташши. Хӑй вырӑнӗнче хам ташланӑ. Но халь ӗнтӗ хама йывӑртарах ташлама. Ташӑ вӗрентекенӗн, паллах, чунпа ҫирӗп пулмалла пуль. Мӗншӗн тесен унсӑрӑн ташлаттарма уйрӑмах ҫамрӑксене тен ҫӑмӑл та мар пуль. Е ҫапах та вӗсене ташлас текенсене ытларах юратса ҫемҫен калаҫмалла вӗсемпе. Ун пек кӑна пулмасть ҫав вӑл вӗреннӗ чухне хӑшне тӳсен, тӳсен, тӳсен те кӑшт вӗрентсе те илен, ун пекки те пулать манран. Но эп пурпӗр кайран занятисем иртнӗ хыҫҫӑн эп пырса вӗсенчен каҫару ыйтап. Эп вӗсемпе заняти вӑхӑтӗнче руководитель, а заняти хыҫҫӑн эп вӗсемпе кӑмӑллӑ, аван, эп вӗсемпе те те ӗҫме пултарап. Чӑннипе каласан, ман Суварта ташлакан ҫынсене профессионал мар тесе калас та килмест, ун пек чӗлхе те ҫаврӑнмасть. Мӗншӗн тесен пӑхатӑн та танлаштаран та вӗсен тепӗр чухне пӗлместӗп, тен, юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ташлакансенчен те ирттереҫҫӗ пуль хӑш-пӗрисем, паллах. Енчен те пулмасть пулсан, ҫапах та пиҫмест пулсан, мӗн тумалла ҫак ҫынпа? Никама та ман кӳрентерес килмест унта. Сан ачун ури кукӑрта, мун хырӑмӗ пысӑк мӑнтӑр тесе. Вӗсен унӑн ачи, вӗсем ҫине сывлама хӑраҫҫӗ. Эп пӗрне те эп ӑна илмест тесе каламас, вӑл пурнӑҫ хӑех кӑтартать. Вот если пулмасть-тӑк, Тен нушаланмалла та мар. Если ним те, нимле те ташӑ лартма пулмасан, эп уже лартмас. Вот. Хӑш чухне вара алӑ сулан ҫӳрет вӗт-ха. Кӳрентерес мар тесе, пускай мана начар пултӑр, ун пекки те пулать. Ҫӳрет, пӗр ҫул ҫӳрет, тепӗр ҫул ҫӳрет. Мӗнле ҫынна калан? Ну, кайран тин хӑех е ашшӗ-амӑшӗ илет. Ҫавӑн ҫине шанатпӑр та ӗнтӗ. Тен, лайӑхра юрлама пултаратпӑр, тен, ӳкерме пӗлместӗп. Кашнин хӑйӗн таланчӗ пур-ҫке. Хӑшӗ-пӗри пулать ун пекки те, хӑшӗ каярах юлса уҫӑлса каять. Уҫӑлса каять. Ун пеккисем пулаҫ. Ну, сайра. Ҫапах та сывлӑх тени те пӗлтерӗшлӗ ахӑртнех ташлакансемшӗн ҫапла-ха. Ну, мӗнле сывлӑхсӑр, сывлӑхсӑр мӗнле ташлан? Ҫирӗп сывлӑх пулмалла тесе каласшӑнччӗ. Ну, ман шутпа вӑл вӗсем ӑна сывлӑхне ташӑрах ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен аван ташӑҫ вӑл маҫтӑртан, спортран кая мар вӑл. Ташӑ вӑл ытларах эппин спорт е искусство? Вӑл спорт та, но мӗнле калас, чун хаваллӑ спорт тейӗпӗр ӗнтӗ. Мӗнле чуна хумхантаракан спорт. Кунта спортра, например, вилсе кайиччен чупан, эп хам та ӗнтӗ чупма юратнӑ. Йӗлтӗрпе эп аван чупнӑ. Вот. Кунта хоть те мӗнле пулсан та ҫӗнтермелле. А ташӑра ун пек мар, ташӑ хӑна кӑтартмалла. Вот. Кӑшта кӑмӑллӑ, ҫӑмӑл, ҫӑмӑлраххӑн. Кӗлеткепе пӗрлех хӑвӑн чунна та кӑтартмалла. Чунна кӑтартмалла. Вот ҫавӑнта вӑл. Антон Николаевич, калӑпӑр, утса пырать пулсан пӗр-пӗр ҫын, ӑна калама пулать пӑхса, ҫак ҫын вӑл ташӑҫӑ, ташлама юратать тесе е ташламасть тесе. Тӳрех пулать. Тӳрех особенно халӑх ташӑсенчен сӗрех пӗлме ҫук, но кам классика ташшисене ташлаҫ, вӗсене тӳрех калама пулать. Атко вырат, балерина, вот. Вӗсем или кам бал ташшисене ташлать, вӗсен осанка урӑхларах кӑшт. Пӗлекен пӗлет. Сире хӑвӑра кам ташлани ытларах килӗшет? Арҫынсем ташлани е хӗрарӑмсем ташлани? Ну, унта кашни хӑйӗн вӗт-ха мӗнӗ пур. Ну, ман шутпа, хӗрарӑмсен ташши вӑл мана илӗртеллӳрех. Хӗрарӑмсен ташши. Ну, арҫынсем ӗнтӗ пӗр вӑй-хӑват кӑтартасшӑн, сикесшӗн ҫӳлере хӑлаҫланатпӑр. Ҫапах та сцена ҫинче хӗрарӑмсем ытларах ҫывӑх сирӗн Сувар ансамбльте те курнӑ, ҫапла-ха? Унтан мар ӗнтӗ вӑл. Если арҫыннисем нумай пулсан. Е вӗсем валли ытларах ташӑ лартнӑ пултӑрччӗ, арҫынсем валли? Арҫын ташшисем пур-ха вӑл. Но пӗрле, например, сцена ҫине 10-12 пар тухсан мӗнле хитре вӗт-ха вӑл. Паллах. Упана та ташлаттарма пулать тенипе килӗшетӗр эсир? Ҫук. Упа вӑл. Упа вӗт-ха мӗнле вӗрентсен те упаллах ташлать вӑл. Упа тесен те, паллах, эпир кунта кӑшта юптарса кӑларӑмӑр ӗнтӗ, ҫынсене танлаштарса. Кӑшта якатма пулать. Якатма. Общий массӑра каять. Халӑх ташшисенчен чи килӗшекенни сире ахӑртнех чӑваш ташши пуль-ха ӗнтӗ, тен, эп йӑнӑшатӑп? Ну, ӗнтӗ вӑл мана чылай ташӑсем кӑмӑла каяҫҫӗ мана, тӗрӗссипе каласан. Вот мана чӑтма ҫук ҫывӑх вырӑс ташшисене ман эп лартма та юратап, ман вӗсене курас та килет. Вот эп тӗрӗссипе хамӑн хама вӗрентекен тесе шутлап эпӗ. Ущиновна покойной хор Пятницкого балетмейстерне, Надеждина Беларусь, это Березкан покойной. Эп ҫавсене хамӑн вӗрентекен, хотя вӗсем мана вӗрентмен, но. Вӗсен лартнӑ ташӑсене пӑхса вӗреннӗ. Пӑхса вӗсем мана хавхалантарнӑ. Вот ман кӑмӑл пулнӑ. Вот мӗнле вӗсем аван лартаҫҫӗ. Эпир мӗн тума ун пек лартмалла мар? Паян кун вара хавхалану текенни ӑҫтан илетӗр эсир? Ну, хавхалану ӗнтӗ вӑл ӑҫтан илетӗн, амӑшӗн тесен, вӑл ман пурнӑҫ ташӑ. Вот. Эпӗ ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан ӗҫе каяп. Ӗҫе. Если ман пуҫра мӗн те пулсан ҫуралчӗ тӗк, ну, эпӗ ӗҫе вӗҫсе каяп, манна кӑтартас килет. Вот. Ну, пирӗн ӗҫ вӗт-ха вӑл хавхалану ҫураласси вӑл музыкӑран, кӗвӗрен килет. Халь аван кӗвӗ ҫыракансем кайса пӗтрӗҫ. Кайса пӗтменнисем пурте эстрада ҫине куҫрӗҫ, ҫӑмӑл укҫа тӑваҫҫӗ. Вот. Ҫыракансем ҫук. Пирӗн республикӑра халӑх инструменчӗсен оркестрӗ ҫуккӑ. Пирӗн республикӑра виҫӗ капелла. Шутласа пӑр-ха. Тӗрӗссипе шутласа пӑхсан, вӑл академический юрпа виҫӗ коллектив юрлани, вӑл вӗт-ха пире чӑваша кирлӗ-ши вӑл? Вӑл вӗт-ха вӑл чӑваш культури патне ҫывӑхра та пулмасть. Чӑвашсем ун пек юрламан. Халӑх патне халӑх юррипе тухмалла. Антон Николаевич, пӗр-пӗр ҫын ташлама вӗренес тет пулсан, ӑна ҫийӗнчех калӑпӑр ҫавна тумалла, ҫавӑн пек тумалла тесе пӗр-ик сӗнӳ пама пултаратӑр эсир ҫийӗнчех? Ман шутпа малтан ташла пуҫличчен эпӗ ашшӗ-амӑшӗсене калама пултарап. Ачана малтан кӑшт спортпа ҫыхӑнтармалла малтан пӗр-икӗ ҫул. Вӑл кӑшт вӑл ӳт ӳт-пӳпе кӑшт тӗреклӗ пулмалла. Вот. Тӗреклӗ вӑл кӑшт малтанах вот тӳрех виҫҫӗ-тӑваттӑра ташлама ямалла мар. Виҫҫӗ-тӑваттӑра вӗсене пӗр улттӑччен вӗсене кӑшт Ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетмелле. Ҫирӗплетмелле. Унта вӗсен кӑшт координаци те кӑшт улшӑнать. Кайран вӗсене ҫӑмӑл пулать. А то вӗсем килеҫ те вот, 10-15 минутран ытла тӳсеймеҫ вӗсем. Вот вӗсен вӑй та ҫитмест, вӗсен внимание ҫук кайран уже. Тарӑхан-тарӑхан, тӳсен-тӳсен, вот так. Ку ачасем пирки каларӑмӑр. Аслисем пирки калас пулсан вара вӗсене мӗнсене пулӑттӑрччӗ? Ну, аслисене мӗн калап ӗнтӗ вӗсене? Вот занятисене пропускать тумалла мар, тӑрӑшса ӗҫлемелле. Но вӗсен чылайӑшӗн меслечӗ ҫук аслисен. Калап вӗт вӗсем унта ӗҫлеҫҫӗ, кунта ӗҫлеҫҫӗ. Эпир 86-мӗш ҫулта Кремль сцени ҫинче выступать тӑвиччен пире илсе карӗҫ эпир пурӑнтӑмӑр Мускавра ик эрне. Ик эрне вӗсене ӗҫрен хатӗрленӗ. Вот. Уйӑх кирлӗ пулсан уйӑх та янӑ. Халь ун пек мар вӗт. Харпӑр хӑй хуҫи панче ӗҫлет. Пӗр заняти пӗрре ӗҫе ан кай-ха вӗсене. Вӑл ӗҫрен хӑтӑлать, кайран мӗн ӗҫ тупмалла. Пӗр-пӗр ҫын пачах та паян кунччен ташламан пулсан, анчах та сцена ҫине е хӑйшӗн ташлама вӗренес тет пулсан, ӑна мӗнсене пултӑрччӗ? Ун пексем килкелеҫ. Эп вӗсене малтан калап, пӑхӑр. Мӗн тума пултаратӑр, тӑрӑшӑр тума. Эп вӗсем унта тӑраҫ хыҫалта, тукалам пек эп, пӑхап эп вӗсем ҫине, пултараҫ-и? Если эпӗ туйса илсен, унтан пулать. Эп унпа уже хӑйпе кӑна, индивидуально. Индивидуально ӗҫлесе эп ӑна хӑпартма пултарап, туртма. Каҫарта уйрӑм ӗҫлени вӑл тӳлевлӗ ӗҫ пуль-ха? Ҫук, ҫук, ты что, ман эп тӳлевсӗрех. Эппин ташлас текен ҫынсемшӗн пуриншӗн те сирӗн пата алӑк уҫӑ. Алӑк уҫӑ. Если кӑмӑл пулсан ташлас тесен туртса кӑларма пулать. Тавтапуҫ. Антон Николаевич, эпир халь уйрӑм ҫынсене сӗнӳ патӑмӑр. Хамӑр тӑван халӑхӑмӑра вара мӗн сӗннӗ, мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ ҫывӑх вӑхӑтра? Эпир хамӑра чӑваш тетпӗр пулсан, эпир хамӑра чӑваш халӑхӗ тетпӗр пулсан, пирӗн ҫавна тытса пымаллах. Вот. Если эпир чӑвашла калаҫатпӑр пулсан, пирӗн юрламалла чӑваш юррине. Пирӗн ҫимелле чӑваш апатне. Пирӗн ташламалла чӑваш ташшине. Мӗншӗн тесен чӑваш ташши ман шутпа ӗнтӗ вӑл, тӗрӗспе калан халь. Вӑл самый маншӑн чӑваш ташшине аван ташӑ та ҫук. Вот. Вӑл нимпе те ытти халӑх ташшисенчен япӑх енне урла тӑмасть. Вот лайӑх енне. Вот. Пирӗн хамӑрӑн нумай аван енсем. Эпир вӑйлӑ пур пулатпӑр, эпир вӑйлӑ халӑх. Эпӗ хам чӑваш пулнишӗн мухтанап тенипе кӑна вӗт-ха чӑваш халӑхне ҫӗклейместӗн. Ман шутпа, харпӑр хӑй вырӑнӗнче вӑл. Вӑл ташӑҫи вӑл или хорпа ӗҫлет, или заводра ӗҫлет. Харпӑр хӑй вырӑнӗнче ҫанӑ тавӑрта ӗҫлесен кӑшкӑрмасӑр. Вот, тӑрӑшса ӗҫлесен эпир мухтанмасӑрах хамӑра хамӑр ҫӗклетпӗр. Тавтапуҫ, Анатолий Николаевич, паянхи ӑшпиллӗ тӗлпулушӑн. Тен, эпӗ ку передачӑра чылай япалана кама-тӑр кӑмӑла кайман япаласене те каларӑм пуль ӗнтӗ. Ну, ҫитменне ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Эпир вара эсир каланӑ нумай сӑмахпа, ытларах сӑмахӗпе, шухӑшӗпе килӗшетпӗр. Тепӗр тӗл пуличчен вара хаклӑ туссем, тӑвансем, сывпуллашатпӑр, аван пурӑнӑр.